Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг абон азӕлд Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы рауагъдонтӕн. Фидӕн йӕ цард ӕфсӕддон службӕмӕ чи сбӕтдзӕн, уыдоны ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ равдысты. Стӕй ӕнӕзакъон бырондоны рабӕрӕг кодтой республикӕйы иу мӕймӕ ӕнӕзылд бынӕтты нымӕц цӕмӕн рӕзы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Канд скульптурӕ ӕмӕ кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ радзырдтӕ фыссынмӕ дӕр арӕхстис тынг. Зындгонд скульптор Гадаты Лазарыл абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 85 азы. Йӕ куыстытӕ зонгӕ сты ӕппӕт дунейы аивадуарзджытӕн дӕр. Дӕсны скульпторы тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Сергей Меняйло бацархайдта нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл советы ӕмбырды, амыдта йӕ Владимир Путин. Фембӕлд арӕзт ӕрцыд Пятигорскы. Ӕрныхас дзы кодтой паддзахадон националон политикӕйы хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ног регионты нӕ бӕстӕйы социалон-культурон цардмӕ куыд ӕмхиц кӕнынц, уыцы фарстатыл. Сӕйраг темӕ ма дунейы ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уый нымайгӕйӕ нӕ бӕстӕйы националон политикӕйы стратеги аразын. Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы стратегийыл цӕуы 10 азӕй фылдӕр ӕмӕ йӕ хъӕуы сног кӕнын. Президент ма бӕстонӕй ӕрлӕууыд Уӕрӕсейы ныхмӕ цы пропагандӕ цӕуы, ууыл. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, бирӕ нацитӕ кӕй цӕры нӕ бӕстӕйы, уый нӕ лӕмӕгъдзинад нӕ, фӕлӕ не стырдӕр тых у. Уымӕн ӕвдисӕн у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй 100 адӕмыхатты минӕвӕрттӕй фылдӕр бӕрзонд ӕфсӕддон хӕрзиуджыты аккаг кӕй систы. Владимир Путин бабар кодта Уӕрӕсейы хицауадмӕ Советы уӕнгтӕн нӕ бӕстӕйы граждайнаг иудзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ националон политикӕйы стратегимӕ бахӕссын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма раздӕр фембӕлд Сбербанчы Хуссар-Ныгуылӕн банчы сӕрдар Анатолий Песенниковимӕ. Ӕрдзырдтой регионы инвестицион гӕнӕнтыл, нымӕцон проекттӕ ӕмӕ адӕмы царды хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, республикӕ Сберимӕ финансты хъуыддаджы ӕнтыстджынӕй ӕмархайд кӕй кӕны. Сберы ӕххуысӕй абон кусынц минӕй фылдӕр егъау ӕмӕ астӕуккаг бизнесы куыстуӕттӕ, чысыл бизнесы та 8000 амалхъом адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай 2023 азы фыццаг кварталы республикӕйы компанитӕ Сберы райстой 2 миллиард сомы бӕрц кредиттӕ. Анатолий Песенников куыд радзырдта, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды амалхъомад ӕмӕ нымӕцон проекттӕ царды уадзынӕн ӕххуыс чи исы, уыдонӕй Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕр регионты хсӕн. Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты промышленнон гӕнӕнты фарстаты фӕдыл ӕрдзырдтой бӕстӕйы экономикон райрӕзты министрады ӕмбырды, амыдта йӕ бӕстӕйы дзуапдӕттӕг министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Ӕмбырды архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Сергей Назаров куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ведомство иумӕйагӕй Кавказы стъӕлф РФ райрӕзты институт ӕмӕ финансон-кредитон куыстуӕттимӕ иумӕ бакусдзӕн сӕрмагонд куыстадон къорд саразыныл. Уыдон аргъ кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты инвестицион рӕзт цы куыстуӕтты ис, уыдонӕн. Къорды архайджыты хыгъд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ног мӕймӕ. Июны мӕйы та снысан кӕнын субъектыл балц, цӕмӕй уыдон ӕппынкъаддӕр аргъ скӕной фондз куыстуатӕн. Уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн паддзахадон ӕххуысӕй спайда кӕнын. Республикӕйы инфраструктурон бюджетон кредитты ӕххуысӕй цы проекттӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуынц, уыдоныл та премьер Дзанайты Барис ӕрдзырдта инфраструктурон проектты фонды райрӕзты дӕлхайады директор Анвар Шамиловимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй мадзӕлттӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуынц аккаг ӕмвӕзадыл. Регионы ныридӕгӕн снысан кодтой фондз проекты, бахастой сӕм Дзӕуджыхъӕуы инженерон-коммуналон инфраструктурӕ ӕмӕ автомобилон фӕндӕгтӕ, 130 бынатӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад, Терчы былгӕрӕтты нывылгӕнӕн куыстытӕ, фистӕгӕй цӕуджыты хиды рацарӕзт, аквакомплекс Аквасити-йӕн ӕмӕ туристон комплекс Къӕхтысӕрӕн инфраструктурӕйы арӕзтад. Уымӕй уӕлдай ма республикӕ фӕнд кӕны бюджетон кредиттӕ райсын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕнд кӕнынц Дигора, Ӕрӕфы районы ӕмӕ Тарскӕйы дондзӕуӕн къордты хызӕгты ӕмӕ Алагиры донсыгъдӕггӕнӕн хӕтӕлты рацарӕзтӕн снысан кӕнын. Проекттӕ сӕххӕст кӕнынӕн регион бацӕттӕ кодта ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон наукон-практикон конференци. Ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой ахуырадон ӕмӕ хъомыладон архайды фарстатыл. Ныхас цыд ахуырады инновацион мадзӕлттыл 205 наукон докладӕй фылдӕр бӕстӕй 34 регионӕй архайджытӕ. Программӕйы фондз секцийы пленарон ӕмбырдтӕ, тымбыл стъолтӕ, ӕрыгон ахуыргӕндты дебаттӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институт ахуырады министрадимӕ иумӕ бакусдзысты сӕрмагонд программӕйыл республикӕйы национ скъолайӕн хъӕугӕ кадртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Инициаторами данного мероприятия в рамках указа президента Российской Федерации, так как этот год обозначен годом педагога и наставника, он проходит в соответствии с ведомственным планом республики, что у нас данное мероприятие проходит также в формате онлайн. Коллеги будут подключаться абсолютно из разных уголков нашей страны, начиная от Приморского края, заканчивая Калининградом. И для меня лично очень важно, что сегодня мы объединяем под эгидой классического университета такие важные вопросы воспитания, инновационных подходов в методике преподавания. Сегодня много внимания уделяется Северокавказскому федеральному округу. Разработана стратегия развития Северокавказского федерального округа. И, безусловно, развитие округа без качественной поддержки школ, среднего общего образования и педагогических направлений, наверное, невозможно себе представить. Много внимания уделяется обновлению образовательных организаций. И, конечно же, особую роль в этом всем играет развитие методических компетенций наших педагогов. Совместно с университетом мы запустили ряд программ, направленных на адресную поддержку наших учителей. Абон Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищӕйы уыд фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон. Дарддӕр рауагъдонтӕ дӕтдзысты фӕлварӕнтӕ, стӕй райдайдзӕн сӕ царды ӕндӕр къӕпхӕн. Алчидӕр сӕ фӕнд кӕны ӕфсӕддон дӕсныйад равзарын. Уымӕ сӕ къорд азы ӕвӕллайгӕйӕ фӕцӕттӕ кодтой сӕ хъомылгӕнджытӕ. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд, бакӕсӕм сын се рмӕгмӕ. Лӕппутӕ ацы ран ӕмрӕнхъ фӕстаг хатт ралӕууыдысты. Къорд азы ам фӕахуыр кодтой. Ныр та дарддӕр акъахдзӕф кӕндзысты царды уӕрӕх фӕндагыл. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой сӕ хъомылгӕнджытӕ. Бафӕдзӕхстой сын, дарддӕр дӕр раст фӕндагыл куыд цӕуой ӕмӕ ӕнтыстджын куыд уой. Вам предстоит пронести великую силу Суворовского братства через всю свою жизнь. Покидая стены родного училища, помните, вы навсегда суворовцы-кавказцы. Возьмите с собой веру в себя, свою мечту, желание быть первым в своем деле, неиссякаемое стремление к знаниям. Пусть воля, терпение, настойчивость и мужество помогут вам воплотить в жизнь все задуманное. В стенах этого училища получили первое представление о долге и чести в воинском коллективе и Суворовском братстве. Я твердо уверен, что те знания и навыки, которые вы приобрели в стенах училища, станут вашей путеводной звездой во всей последующей жизни и помогут вам стать офицерами и генералами современной России. Кадджын мадзалы ахуыргӕнджыты схорзӕхджын кодтой майдантӕй, Суворовы номыл Цӕгат Кавказы училищӕйы рауагъдонты та кады гӕххӕттытӕй. Бузныджы ныхӕстӕ училищӕйы ӕппӕт кусджытӕн дӕр загътой ныййарджытӕ. Арфӕ сын ракодтой, ӕвӕллайгӕйӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй кӕй ахуыр кодтой сӕ сывӕллӕтты. Мы искренне признательны начальнику училища Давидову Руслану Сергеевичу. Под его руководством слаженно и уверенно трудится большой грамотный коллектив. Заместителя направляют в единое русло каждодневный благородный труд в обучении и воспитании суворовцев. Низкий поклон всем воспитателям за бескорыстный, добрый подход к каждому, за бесценный опыт, которым делились. Училищӕйы суворовонтӕ райстой бындурон ӕфсӕддон цӕттӕдзинад, практикӕйы ахуыр кодтой хӕцӕнгарзӕн йӕ арӕзт, куыд архайын хъӕуы йемӕ, уый. Ӕхсгӕ дӕр дзы кодтой, абон та уыцы арӕхстдзинад равдыстой. Училищӕйы райстой бирӕвӕрсыг зонындзинӕдтӕ, уыдон сӕ бахъӕудзысты сӕ фидӕны дӕсныйады. Цавӕр сын уыдзӕн, ууыл ацы лӕппутӕй ничи дызӕрдыг кӕны. Рауагъдонтӕ иууылдӕр фӕнд кӕнынц сӕ цард ӕфсӕддон хъуыддагимӕ сбӕттын. Начиная с пятого класса у нас были общешкольные предметы. В шестом классе добавились военные предметы, мы изучали военные дисциплины, были полевые выходы, стрельбы. Училище дало мне крупный багаж знаний для того, чтобы в дальнейшем обучаться в военных вузах. С нами занимались качественные квалифицированные преподаватели. Физическую подготовку вели выпускники военного института физической культуры, кадровые военные. В училище если суворовец поступает, он обретает достаточный багаж знаний для дальнейшего обучения. Дарддӕр фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ. Сӕ ахуыргӕнджытӕ сыл сӕ зӕрдӕтӕ дарынц, хъуамӕ сӕ хорз радтой. Фидӕны дӕр сӕм ӕнцон фӕндаг не нхъӕлмӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ ахӕм дӕсныйад равзӕрстой. Фӕлӕ сты цӕттӕ. Хуыздӕр цардмӕ сӕрбӕрзондӕй ӕвӕрынц ӕмраст ӕмӕ уӕндон къахдзӕф, Суворовы номыл училищӕйы сӕ куыд сахуыр кодтой, афтӕ. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сбӕрӕг сты профессионалон дӕсныдзинады конкурс Абилимпиксы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Ацы хатт конкурсы архайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр, ерыс кодтой 13 компетенцийы. Се хсӕн хӕринаггӕнӕг, хуыйӕг, хӕдтулгӕтӕ цалцӕггӕнӕг. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн фадат дӕттынц зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад равдисынӕн. Уыимӕ ма сӕ афтӕмӕй базонынц амалхъом адӕм, сӕ бон у куыст ссарын дӕр. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты национ чемпионаты. Главное, вы научились чему-то новому, в своей профессиональной компетенции, свои профессиональные компетенции развили, и это самое главное. Здесь у вас появились на площадках Абилимпикса, у вас появились новые друзья, новые знакомства. И я думаю, что это вам тоже пригодится обязательно в жизни. Для меня это было первое участие, новый опыт. Я доволен данным конкурсом, собираюсь участвовать в других таких же. Музейный фӕрсуынджы цы кинойы хӕдзар ис, уыцы бӕстыхайӕн радтой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты ном. Революцийы агъоммӕ ам уыд Константиновскийы номыл училище. Ам лӕвар ахуыр кодтой ӕххуысцух бинонтӕй сывӕллӕттӕ. 1909 азты бӕстыхай хаст ӕрцыд паддзахадон наукон музейы комплексмӕ. 45 азы та объект бакодтой Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы бӕрны. Абон кинойы хӕдзар республикӕйы у иунӕг историон кинозал. Уымӕй уӕлдай ма ам ис Уӕрӕсейы кинематографистты цӕдисы регионалон хайад. Цӕуынц дзы алыхуызон премьерӕтӕ, равдыстытӕ, презентацитӕ, мысӕн изӕртӕ ӕмӕ юбилейтӕ. Арӕзтадон ӕмӕ хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ та тыхсын кӕнынц республикӕйы цӕрджыты. Мӕймӕ рабӕрӕг 80 ӕнӕзакъон бырондоны. Уалдзӕджы бӕлӕстӕ дидинӕг куыд ракалынц, афтӕ сӕ хуыз скалынц ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕнӕзылд бынӕттӕ дӕр. Цӕй аххосӕй, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы ног микрорайоны рӕзынц цардархайды хауӕццӕгты обӕуттӕ. Бырон калынц бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уӕвгӕ уавӕр хуыздӕр нӕу районты дӕр. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы статистикӕмӕ гӕсгӕ, хор кӕнӕ халсартӕ кӕм зайын кӕнынц, уыцы быдырты дӕр быроны обӕуттӕ фӕзындысты. Цыппар мӕймӕ дзы бырон апарахат гектармӕ ӕрдӕджы фӕзуатыл. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый у ӕртӕ хатты ӕвзӕрдӕр бӕрӕггӕнӕн. Мораторийы аххосӕй та инспектортӕн ӕнӕ прокуратурӕйы амындӕй рейдтӕ аразӕн нӕй. Необходима очень серьезная база доказательств по угрозе, которую она представляет как для людей, так и для животных. Поэтому, в первую очередь, мы сейчас строим работу профилактических, в профилактическом направлении. Основной, основные мероприятия, которые мы проводим, это выездные обследования. То есть это происходит бесконтактная форма с арендодателями, собственниками земли. То есть по каким-то имеющимся сведениям мы выезжаем на место, осматриваем этот участок, по итогам его делаем вывод. Афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ фермеры хӕдзарад куыдфӕндыйы цӕстӕй ракӕсы специалистты рагфӕдзӕхстмӕ, уӕд сӕм арвитынц тӕрхондоны фӕдыл ӕртхъирӕнгӕнӕн гӕххӕтт. Нымад ӕрцӕуы, мӕрӕн цы зиан хаст ӕрцыд, уый. Хъуыддаг ма къуылымпы кӕны, се ппӕт зӕххытӕн хицау кӕй нӕй, уый дӕр. Афтӕ уайы ӕмӕ кӕд нӕй дзуапдӕттӕг, уӕд закъон дӕр ничи фӕкъахыр кодта. Поскольку есть закон о основных принципах местного самоуправления, где администрации местного самоуправления должны соблюдать, принимать меры по благоустройству территорий, находящихся в их районе, это все претензии мы тогда адресуем в адрес районных администраций, либо сельских администраций, если у них есть в распоряжении вот эти земли. Сыгъдӕгдзинадыл тох кӕнынц ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады. Мӕймӕ рабӕрӕг кодтой 80 ӕнӕзакъон бырондоны, 41 дзы ныридӕгӕн бафснайдтой. Бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕ ӕмӕ полицӕйӕгтимӕ арӕзт цӕуынц экологон постытӕ. Сӕвӕрдзысты сӕ ӕппӕт арӕхдӕр фӕткхӕлдтытӕ кӕм цӕуы, уым ӕмӕ ӕнӕзылд бынӕтты цур. Смотреть будем за тем, чтобы в тех местах, где уже было убрано, чтобы они повторно не засорялись и не сбрасывался мусор, как хозбытовой, так и строительный мусор. Будут пойманы люди, которые сбрасывают с машин, так будут завозить или выкидывать, то будут к ним применены санкции административного воздействия. Так что работа в этом плане продолжается. Бынӕттон администрациты архайды хатдзӕгтӕ фенӕн уыдзӕн мӕйы кӕрон. Хынцгонд уыдзысты санитарон уавӕртӕ, уыимӕ аивгӕнӕн ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕн мадзӕлттӕ. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгӕрон курдиаты хицау, ӕцӕг гений, ӕгас дунейыл зындгонд скульптор Гадаты Лазарыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 85 азы. Уый никуы тарст эксперименттӕй, нымад уыд ног хъуыдытыл хӕст адӕймагыл. Сфӕлдыстады йын сӕвзӕрд йӕхи ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм къухӕвӕрд. Йӕ куыстытӕ дӕр ын уымӕй базонынц. Фенӕн сӕ ис алы бӕстӕты музейты. Сырх Дыгурӕй рацӕуӕг хъуыстгонд скульпторы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Скульптор Гадаты Лазарь райгуырд Сырх Дыгуры. Аивад бауарзта хӕрзчысылӕй. Йӕ фыдмӕ кӕсгӕйӕ хъӕдӕй нывӕфтауын ахуыр кодта. Скъолайы фӕстӕ та бацыд Цӕгат Ирыстоны педагогон институтмӕ. Уым базонгӕ ис зындгонд скульптор Дзбойты Михалимӕ. Хорз хӕлӕрттӕ сӕ рауад. Бирӕ азты фӕстӕ дӕр Михал йе мбалы тыххӕй ӕхсызгонӕй дзуры. Лазаримӕ мах уыдыстӕм ӕмгӕрттӕ, ахуыр кодтам педучилищейы, а потом Суриковский институт дӕр. Ӕмӕ Кӕддӕриддӕр уыди Лазар, уым уыдис аргъ ын кодтой. Стӕй уыди канд скульптурӕ ӕмӕ кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ радзырдтӕ фыссынмӕ дӕр арӕхстис тынг. Педучилищейы мах уагъта журнал «Балцы», ӕмӕ-иу уыцы балц журналы алы хатт дӕр уыди Лазары фыстытӕ. Ӕз та-иу фӕлгонц кодтон нывтӕй. Ӕрыгонӕй Гадаты Лазарь фыста радзырдтӕ. Уыдон мыхуыры цыдысты журналты. Институты фӕстӕ ацыд Мӕскуымӕ. Уым каст фӕци Василий Суриковы номыл паддзахадон аивадон институты скульптурӕйы факультет. Лазарь нымад у йӕ рӕстӕджы ног хъуыдытыл хӕст адӕймагыл. Уӕндон ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм куыстытӕм дӕр-иу йӕ ныфс бахаста. Йӕ алы куысты дӕр фенӕн ис бирӕ ӕнусты традицитӕ ӕмӕ культурӕ. Уӕлдай цӕстдард здахы мифологи ӕмӕ Нарты кадджытӕм. Йӕ куысты рӕстӕг ын сӕвзӕрд йӕхи сӕрмагонд къухӕвӕрд ӕмӕ националон стилистикӕ. Уый дӕр иу боны куыст нӕ уыд, фӕлӕ дӕргъвӕтин сфӕлдыстадон агуырдты ӕмӕ гениалон хъуыдыты хатдзӕг. Лазаримӕ кӕй фӕзонгӕ дӕн, уый мӕнӕн у ӕфсымӕрау. Йӕ каникулты рӕстӕджы уыдыстӕм зӕрӕстон зӕххыты, Целинайы. Мӕ дӕр мах ӕнӕгъдау, ӕнӕгъдауджын нӕхи радыстам ӕмӕ радтой майдантӕ дӕр. Зӕрӕстон зӕххытӕ кӕй западня Целины зӕгъ, афтӕ. Ахӕм хӕрзиуӕг баба дӕр, уымӕ дӕр. Иу ныхасӕй, Лазар кӕмдӕриддӕр уыдис, уым уыдис нымад. 78 азы сси Будапешты ӕппӕтадӕмон ӕркасты лауреат. Йӕ куыстытӕй иу та ныр дӕр ма аив кӕны Делийы культурӕ ӕмӕ наукӕйы хӕдзар. Лазарӕй-иу чысыл лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр нӕ аивгъуыдысты. Хорз-иу ӕмбӕрста иннӕ адӕмы ӕнкъарӕнтӕ, сӕ миддуне. Иттӕг раст сӕ-иу базыдта равдисын йӕ куыстыты. Уӕдӕ йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ мӕт дӕр афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ-иу бирӕтӕ йӕ куыстыты федтой ӕрмӕст рӕсугъд цӕсгӕмттӕ ӕмӕ фӕлгонцтӕ нӕ, фӕлӕ-иу базыдтой удӕгас адӕмы алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ. Молодому поколению, даже глядя на его работы, есть чему учиться на сегодняшний день. Это человек, который в совершенстве понимал, что такое композиция в искусстве, в художестве. Это как, наверное, симфония, как в музыке, вот то же самое и в скульптуре. И вот это его чувство композиции, оно передает во всех его работах. Арф мидисджын, сусӕггаг ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы куыстытӕ дисы ӕфтауынц абон дӕр, мысын кӕнынц сӕ авторы чысыл райгуырӕн зӕхх. Гадаты Лазары скульптурӕтӕ фенӕн ис бирӕ дунеон музейты Америкӕ, Германи ӕмӕ Францийы, стӕй хицӕн адӕймӕгты коллекциты дӕр. Уӕдӕ Павел Третьяковы галерей Петербурджы паддзахадон уырыссаг музейы дӕр сты. Ӕмӕ уый ӕппӕт номхыгъд нӕу. Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы орденӕй. Очень интересные вещи, которые он создавал, которые он нам оставил в наследство. И я думаю, мы, глядя на его работы, будем дальше учиться скульптуре. Лазар никуы тырныдта уымӕ, цӕмӕй йӕ ном ӕгас бӕстӕйы хъуыстгонд уа, цӕмӕй йӕ адӕм зоной. Сфӕлдыстад уарзта ӕмӕ архайдта нӕ дуне зӕрдӕхӕлардӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр скӕныныл. Биджелты Берта, Галабаты Анна, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.